Benedica a tutti! Accuminciamu sta puntata di Supermundi parrannu di autodeterminazione di li populi, cu un serviziu di Fonzo Genchi. Chissu è un annu speciali pi ddi reggiuni d'Europa chi sunnu qualchi cosa chiossai chi simplici reggiuni geogràfichi o amministrativi, tantu chi li putìssimu chiamari nazzioni senza Statu. La Crimea, pi menzu di un referendum non ricanusciutu di l'Ucraina e di gran parti di la cumunitati internazziunali, nunustanti chi lu risultatu fu plebiscitariu e chi l'osservaturi internazziunali affirmaru ca si fici senza mbrogghi, lu 16 di marzu decidìu di turnari a fari parti di la Federazzioni Russa. Lu 97,3% vutau a favuri. Lu 18 di settembri si tinni lu referendum ufficiali pi la indipendenza di la Scozia e li previsioni foru rispettati. Sippuru a la fini fu picca la differenza ntra lu numeru di li no e chiddu di li sì, la Scozia arristau nta lu Regnu Unitu. Però, grazzi a stu referendum e a lu so risultatu vicinu a lu paraggiu, ora l'autonomia scozzisi pò aumintari bastanti, pirchì Londra, prima di lu referendum, scantannusi di na possibili vittoria di li sì, ogni jornu sempri cchiù 'n criscita, prumisi na maggiuri devoluzioni. Lu prossimu 9 di novembri s'avissi a tèniri, pi decisioni di lu Parlamentu catalanu, pigghiata lu passatu 19 di settembri, lu referendum pi la indipendenza di la Catalugna. Ma lu Statu spagnolu dici ca un Parlamentu autonòmicu non pò pigghiari stu tipu di decisioni e accussì proibbìu lu referendum. Nonostanti tuttu, lu Parlamentu catalanu cuntinua a parrari di referendum e, mentri registramu, non si sapi ancora si stu referendum si suspenni o si fa lu stissu. Nta stu 2014 macari in Italia si parrò di autodeterminazioni. A marzu si fici na speci di referendum in internet pi la indipendenza di lu Venetu e, secunnu l'organizzaturi, participau lu 63% di li veneti. Lu risultatu ni dici chi l'89% di chiddi chi vutaru è a favuri di l'indipendenza. Ma lu Venetu non è l'unica reggiuni unni si parra di indipendenza. Nta li dui isuli maggiuri, Sardigna e Sicilia, li palori indipendenza e autodeterminazioni si sentinu sempri cchiù spissu. In Sicilia, a marzu si tinni in Palermu la prima marcia pi l'indipendenza e la dignitati di lu populu sicilianu. E lu passatu 29 di settembri si presentau a Campufilici un progettu di liggi d'iniziativa popolari e un referendum pi la so appruvazioni, chi di fattu rapprisenta na speci di referendum pi l'autodeterminazioni fiscali e energetica siciliana. Ogni annu la Sicilia perdi li benefizi di bona parti di l'imposizioni fiscali supra li so cittadini e di la speculazioni supra li fonti energetichi isulani. Miliuna di euri chi lassanu la Sicilia, nonostanti chi, secunnu la liggi, avissiru a ristari nta li casci reggiunali. Forsi pi li siciliani arrivau lu momentu di diri basta e di fari valiri li propri diritti. Chiudemu sta puntata cu lu video musicali di la canzuna C'è nu jardinu, di lu cantante reggae di lu trapanisi Giuseppe Giacalone dittu Giaca, nisciuta a maiu cu lu so sestu album Invincible Soul. C'è nu jardinu a mezzu di lu mari, tuttu ntessutu di aranci e ciuri, tutti l'aceddi ci vannu a cantari, puru i sireni ci fannu l'amuri. Siamo il sole, il gelsomino, la luce delle Egadi, l'olivo e il pomodoro di Pachino. Siamo il vino di Marsala che ci spezza le gambe e l'Etna decorato dalla neve e dalle piante. Siamo il geco che ci guarda con aria assorta, il pezzo di pane che ti porti nella sporta. Io ho trecce nei capelli come quelle che le fate fanno a notte ê picciriddi pi fari li cchiù beddi. Siamo mandorle amare e dolci come mandarini. Siamo scarsi, ricchi, gli ultimi e i primi. Siamo acqua e sole, pesci e sale, l'odore di campagna e l'infinito mare. La mia isola è assolata, uva, passula siccata, na pampina stuccata. Diamo da bere a questa terra consumata, riempiamola di fiori, o terra dolce amata. C'è nu jardinu a mezzu di lu mari, tuttu ntessutu di aranci e ciuri, tutti l'aceddi ci vannu a cantari, puru i sireni ci fannu l'amuri. Siamo Orlando e Bradamante, cristiani e mammalucchi, biondi come i normanni, neri come i turchi, tenaci come marmo di Custonaci. Semu Totò Schillaci, la strage di Capaci, siamo i greci e i romani, gli arabi e i tedeschi, abbiamo templi per gli dei, per i santi e per i teschi, sudore chi ci bagna sutta u suli cucenti, un popolo ammiscatu, figghiu di tanti genti. Siamo il sangue che buttiamo fino a fine giornata per portare il pane a casa, i ninni generosi di questa madre terra, semu a saia alliccata ri tempi da guerra. È terra che non si vende all'interesse dei potenti, sta terra è da genti, della nostra gente, belli come divinità, e non la puoi comprare la nostra dignità. C'è nu jardinu a mezzu di lu mari, tuttu ntissutu di aranci e ciuri, tutti l'aceddi ci vannu a cantari, puru i sireni ci fannu l'amuri. Sugnu i Misteri e sugnu l'annacata, e a ruminica a tavula cunzata. Devoto al volto luminoso della Madonna e schiavo della lussuria che si annida in uomo e donna. Siamo la forza della terra, pace, guerra, mistici, inebriati di cultura. Sicilia, Trinacria, Sicania, Italia, sugnu una persona onesta e un gran figghiu di buttana. C'è nu jardinu a mezzu di lu mari, tuttu ntissutu di aranci e ciuri, tutti l'aceddi ci vannu a cantari, puru i sireni ci fannu l'amuri. C'è nu jardinu a mezzu di lu mari, tuttu ntissutu di aranci e ciuri, tutti l'aceddi ci vannu a cantari, puru i sireni ci fannu l'amuri. Chistu è tuttu pi sta puntata. Ni videmu a la prossima. Salutamu!